Teman-teman cewek, apa yang coba saya bagikan ini akan sangat membantu kedekatan ataupun hubungan yang sementara dijalani. Memikat pria tanpa bicara dan sentuhan. Tentunya dengan cara yang baik, dengan cara yang benar, dan dengan cara yang elegan. Dan saya berharap kedekatan yang teman-teman cewek bangun itu boleh berhasil. Dan hubungan yang mungkin teman-teman sedang menjalani hubungan itu pun berhasil. Oke? So ada 5 tips memikat pria tanpa bicara dan sentuhan. Yang pertama, terlebih dahulu jadilah wanita yang berkelas. Jadilah wanita yang berkelas. Artinya kamu gak gampangan minta maaf, gak murahan. Berapa banyak saya lihat ya, sejauh saya lihat wanita tertentu yang karena si cowok itu kaya mungkin, karena mungkin si cowok itu ganteng mungkin, dia udah gak jaga lagi tuh, gampangan aja begitu, goda-goda si cowok itu ya, rayu-rayu segala macam ya, pokoknya gak dijagalah harga dirinya begitu loh. Bahkan ngemis-ngemis cinta ya, bahkan melakukan hal-hal yang bahkan mungkin kurang tepat, kurang berkenan begitu loh, hal-hal yang tidak dikehendaki lah begitu dia lakukan hanya untuk mendapatkan perhatian si pria itu. Nah itu jangan ya, jangan. Tetap berkelas. Karena kalau kamu berkelas, siapa sih yang gak senang? Orang berteman aja suka gitu loh, apalagi menjadi pasanganmu. So please, jadilah berkelas. Jangan gampangan, jangan murahan. Itu yang pertama. Yang kedua, jadilah yang terbaik. Artinya kamu seorang wanita yang excellent ya. Di kerjaan kamu excellent. Kamu bekerja memberikan yang terbaik. Dan tidak terkejut kalau karirmu naik, karirmu bagus ya. Dalam keluarga juga kamu tetap yang terbaik. Dalam pertemanan juga kamu yang terbaik. Dalam semua lini area kamu yang terbaik. Dan yang gak terkejut kalau kamu itu membuat banyak orang terpukau, membuat orang itu terpikat, karena kamu memberikan yang terbaik. Dan itu keren banget ya. Itu yang kedua. Yang ketiga, nah coba setelah kamu berkelas, setelah kamu yang terbaik, gak apa-apa kamu coba ikutin sosial media si pria yang kamu sukai ataupun senangin. Ya kan gak apa-apa, nge-follow orang gak apa-apa. Apa salahnya? Yang penting kamu tetap tenang, tetap berkelas ya. Gak apa-apa, coba ikutin sosmednya. Ibaratnya kamu ngasih alarm tuh bahwa kamu nge-follow dia, bahwa kamu itu buka jalan gitu loh. Sehingga si pria itu pun udah tadinya terpukau, udah terpikat, tambah senang lagi. Ternyata kamu nge-follow dia gitu loh. It's okay gitu loh. Dan mungkin saja dia sudah duluan nge-follow kamu. Mungkin saja. Ya, itu yang ketiga. Yang keempat, tips memikat pria tanpa bicara dan sentuhan. Yang keempat adalah jadilah seperti yang dia mau. Tanda petik, bukan yang aneh-aneh ya, bukan yang aneh-aneh. Artinya seperti yang dia mau. Contoh, dia maunya wanita yang dewasa, ya dewasalah kamu. Dia maunya wanita yang mandiri, ya mandirilah kamu. Itu kan yang positif, yang baik. Kalau yang diinginkan si pria itu yang baik, yang positif, ya why not? Justru bagus dong. Kalau kemudian dia mau kamu, kalau dia mau punya pasangan yang dewasa, yang mandiri, yang beriman, yang segala macam, ya bagus dong. Nah jadilah seperti yang dia mau. Dewasa, mandiri, beriman ya, dan lain-lain. Untuk itu coba, itu yang keempat. Yang terakhir, tips memikat pria tanpa bicara dan sentuhan. Yang terakhir adalah selalu tersenyum tiap-tiap kali komunikasi dengan dia. Baik komunikasi secara langsung ataupun lewat sosial media ataupun lewat WhatsApp. Coba perbanyak senyumnya,
sehingga kamu lebih welcome pembawaannya. Dan saya percaya itu akan sangat mencairkan suasana. Oke? Ini yang boleh saya bagikan, tetap semangat. God bless you.